Praise the Lord, Khristian takok tay bukuk song, kaitor kaham, bini hamjak ma pai flaya. So ang tini norokno kaisa kokno share kaina muchungo, norok o kokno jotto non share klai di. Omong kengen ke jotto poito klainai Khristian rokni bagai kaisa message hekeba koktun. Tani bagai ngan ke jora belai kana hamya. Apuni bagai Khristian rok tabuk sisana nangka. Tini ni o kok ang norokno share kaina muchungmani ke o Khristian rok sisa sidi ni ang kaisa norokno kok tuna na muchungo. O Khristian rok sisa sidi. Jora lai thangka anggang ke olo nung mokol ni muktui si kelai nai. Olo nini bekai yok nai. A jora laya sini nung sisa di. A jora laya sini nini kelai ten ho kelai di. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Peter Chapter 5 verse 8. Sichaui tongdi, naiwi tongdi, Norokni kena ari, Soitan singho pungjak haike, khoroksa swkno monokna bagwi, yang naitugwi tongka. Solontia PITOR hai nisao, chini kena ari Soitan, singho ada macaya o khujak haike naiwi tongo. Khoroksa snoda ma monokna nai. Abun bagino bosawo Sichaui tongdi, naiwi tongdi. Ani Kristoni takuk tei bukuk song sisadi, naiwi tongdi. Belaikno jora hamya. Tamni bagi ingengke ang tini okok norokno sananai ingengke tini cheng nugui tongo chini o barat hakotoro. Chenghai poito klainai borok ni bagai tong kaisep ngai phayo truk. Haipano tini naisigi naikanga tabuk bo chini poito klainai borok a poito no rombui tongui manyako. Tabuk bo sung Sichaui tong yako. Tabuk bo sung hus greiko. Tabuk bo sung naiwi tong yako. Bufuru jane a jora phaino. Bufuru bo ni nung buthar jakno. Bufuru bo ni nok sogir jakno. Bufuru ani nok thar sogir jakno abo nung saslap manglak jodi nung Sichaui tong yang angke jodi nung naiwi tong yang angke agi swkno kena ari tongo hnai agi swkno buni char soksa jago hnai agi swkno buni char bokhok jago hnai tabuk chini India o barar hakotoro phaikha tabuk chini tripura hastewo bo nok thar rokno target khainani chengkha chini nok tharok no hamya sanani chengkha. Ani Kristoni taku bukuro Soitan kebangma lama tei ke samung klai tongo. Abon bagyang norok no sana musung Sichaui tongdi, naiwi tongdi. Ani Kriston takuk tei bukuro aboni bagine jora phaikha cheng Khristian rok poito no krak khai thansa nani. Walai nani bagya, bulai nani bagya, toklai nani bagya pia suri munggop thansa nanangka cheng. So ani Kriston takuk bukurok tabuk norok latest news nugui tongna Chhattisgarh o tamungi tong. So Chhattisgarh o kaisa tabuk news o viral ngai tongo je March ni o 2025 ni March ni 1 tarik ni simi 3ta para tongo orong jotto no Khristian habja tabuk a para o thangai jotto borok no buthare kibnai ni Hindu rok abo borok plan klai tongo. So obo ang norok no oro footage renai a footage norok nai di. Hindu rok tabu plan klai tongo a Chhattisgarh thangai o 3 kaitam para tongo a para no jotto no Khristian oro aborok no thangai jotto no buthare kibnai ni sano. Tamni bagi ngenge borok ni kaisa duty abono je chini kaisa duty chini musukno basirnani nei borok sao. So ni Kristen takuk tei bukuro abuni bagai tabuk cheng Tripura obo naisigi naikangangke jaga o tini a poito klainai rok no monoknai rok tabuk jaga oborok nok tangai jaga songsta senabai tabuk chini borok no a songstani leader nei senabai rekha. So ni Kristen takuk bukuro abun bagi ni jora phaikha cheng sisanani hayangangke lai thangnai abun bagi naiwi tongdi. Praise the Lord. Hallelujah. Cheng Jacob ni chair ni sato puri lainai. Jacob ni chair ni sat. Haike noro kaito ni thani bomdi
Soitanno kebeng di haike bo norokni aroni kharnai. So tabuk jora phaikha jeng kaito ni thani khorok bomnani, kaito ni mungno lopnani, kaito ni mungno surinani, bini thani mokol muktui kiklai o kaitor ni surinani jora phaikha. Jepro nang kaito ni thani haike omake suri kangangke nini kena aribo soitan singho haipono untung phan kra kuk phonongtung ekdom gurup kebangma borok phonongtung pia kaito ni beskang borok mungsaya hadului haise. Kaito ni beskang ke mungsa tiki menya beba hadului haise. Jadi jeng tabuk Khristian jeng poito klainai borok jadi akaito ni thani khorok bamia ngangangke, akaito ni thani surya ngangangke, akaito ni thani sini langmono selaya ngangangke sung soitan bai mechenjak nai. Soitan bai sung sukrube rijak nai, sung soitan bai sebai rijak nai. Jadi sung kaito ni thani khorok bamia ngangangke. Tawan sok di je nini phan bai, nini bokrok bai, nini gian bai nenga soitanno mechenai manan nai. Engi mano sung tabuk 25 bosor, engi mano nung 30 bosor, engi mano 40 bosor, engi mano 100 bosor ni boyas bat soitan o sengsaro 2000 bisi sekhang no tongo. O sengsar ni joto manai bosio, joto borok no sinio, tamo klai bini bebak wisdom, knowledge genang. Abuni bagi nung sini bektigoto knowledge bai cheng bono mechenai mangla. Abuni bagi only Jisuni mumbai sini susang bono mechenai mano. Engi mano soitan bo kebangma borok ni bisingti phainai. Nini takuk ni bisingti phainai, nini bukuk ni bisingti phainai, nini noksan nok are ni bisingti phainai. But muito naragdi a soitan le nono sokom mornanin phainai. Abon bagin Kristen takku bukurok nini kena arino nung bonote bisa bunania, bonote bisa toknania. Sini Kristen tampreng nini kena arino hamjakti. So ni Kristen takku bukurok seng a sini kena arino mechenna ni bagi jeng sini pandai mecheni manglak. Pia Jisuni thani khorok bomdi bini mungno lobdi thansa ke suridi Soitanno kebengma kalayo. Soitanno kebengma kalayo tamsa koro hake bo norokni aroni makharnai soitan bo kharima thangnai oba elam bakni kok. So ni Kristen takku bukurok amang tin norokno tang sana muchungangke chini tabuk jora phaikha kaito ni thani thansa ke surinani. Tabuk agi ni hai suruh tong tok catok ni bagai simi tawan sok di but tabuk teruk cini mall selai jagi peka teruk cini kena ari bangai tongka teruk suno monokna rok kebang ma pai tongka abon bagi cini jora peka tabuk kaito ni thani khorok bomnani tabuk cini jora peka kaito ni thani yasku sungai surinani tabuk cini jora peka kaito ni thani mui subuk cawai mokol muktui kikle kaito ni thani surinani protection ni bagai kate mung ni bagai. Praise the Lord, hallelujah. Tabuk sat jora kaiton thani katimung sanai tongnai rok magnang khlaijak yakho. Kaiton thani katimung sanai rok tabuk bo magnang khlaijak yakho. Tabuk 2025 bo jeng magnang khlaijak jeng kaitoni thani Jisuni mungbai khorok bomoi bono poito krak suri kangangke jeng magnang khlaijak jeng je sanmane abo rejak nai 100% guarantee. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kristen takku buram bagi faris jeng kaiton thani suri lainai. Jeng EPIS ni chair ni 27 porike chungnugo Soitanno lama tardi. Soni Kristen takku bukrok Soitanno lama tardi. Chung bupro Soitanno lama re. Angoro norokno kaisa kokno saka kaibrei Soitan ni lama chini langmo hapmani. But kaisa abono seng jepro surya enggo. Apro Soitan chini langma wa habo. Abon bagini Bible sungno sao EPIS ni chair ni 27 Soitanno lama tardi. Yes, ani Kristen takku bukrok Soitanno lama tardi. Soitanno lama tardi nini kena arino lama tardi tekaisa kokno muito naragdi nini kena arino laite sakata nadi nini kena arino deprup fano chikon nitawan sugdi nini kena ari bo fan ganang bo krak bo wan sogjak nono sebaina ni bagai abuni bagai nini kena ari ni bagai neng bo haino huske tongai bono kaisa lama ria nganango Soitan belai buddhi ganang belai calak bono chen mechen nani bagi only Jisuni mung only Jisu Kristo ni mungoi simisi sing bono mecheni mana am bagi tini o elam bak sungna sao lama tar khadi lama tar di Soitanno ani Kristen takku bukurok Jisu sao Soitanno lama tar di. Praise the Lord, hallelujah. Am bagi Kristen takku bukurok tabuk cheng tekisa elam bak ni kokno kisah cheng purwoi nalane amo belai keno important o kok jodi cheng poito krak ke tongna ni bagai cheng okokno bujina se nango jadi okokno cheng buji ne yang gang ke cheng Soitanno mecheni manglak chini kenare no cheng mecheni manglak 2 Korin chapter 2 verse
10 ni simi 11 norok khoroksa swkno nakarke angbo bono nakaro ang nakarke soino ang mungsa swkni bagwi nakarna nangke Soitan chungno thungui manya tike ang norokni bagwi se Kristoni biskango nakaro tamni hunba Soitanni chapmano chung sawi manya engya. Praise the Lord, hallelujah. Solomtia Paul strai ke sawo Soitanni chapmano sung sawi manya engya. Soitanni chapmano sung sawi mano. Soitanni chapma obono je chungno sumsogo ke tonani muchungo. Jadi sung sumsogo tongkang kangke sung Soitanno mecheni manglak. Obon bagino tamu sumsok kebangma kok tongo tabuk dini ang norok bai obono salainai obis kang ni salogo. Soani Kristen taku bukro Soitanni chapmano sung Kristen rok sawi manyengya sung sawi mano. But as sung sawi manya enggai tongo aba sawi manto tei tini orok lai tongo obono tei sung kok salainai. But dini ang norok no okok sana muchungo sisadi Soitan nini kena ari belai kerak ke phaikha tabuk o jorawo kesang ka tongjak na nelia. But dini jadi neng maicana no sepok dia pun suhrina no tapok di. Sabru ni macam mana sepok dia pernah elang bag ni kok na poin ni tapuk di jora phaikha kaitor bai kerak ke baca nani bagi sungjori tabuk kaitor bai baca yang gangan ke cini kenari no ceng meceni manglak cini mokol ni mukti simi kelainai cini taku bukuk nostok ma cimi sung nugui manai kuno mungsa kelai manglak helpless ngai thanai jadi sung tabuk jora tong sini kaitor bai baca ka Jisu Kristo ni mung no romoi kerak ke baca ka gangan ke Soitan jesek kotor phanganang ka paitung ceng bono meceni mano amen ceng bono meceni mano Jisu ni mung ceng bono meceni mano abuni bagwi jora phaikha thancang nani bagwi kerak nani bagwi soani Kristen taku bukro room chapter 12 ni 21 tam sakaro hamya bai ta mechenjak di samung kaham bai se hamyano mechendi. Praise the Lord, hallelujah. Hamya bai ta mechenjak di samung kaham bai se hamyano mechendi. Soani Kristen taku bukro obonete kebangma kok sanai but tini ang okok no tei se but next video kebangma kok phainai akok ngka bose jeng sireng lainai Kristen rok ni hamya samung tamo suruh tini alam bakso room chapter 12 ni 21 hamya bai ta mechenjak di samung kaham bai se hamyano mechendi babu Kristen rok poito klene borok hamyano mecheni manya tamni bagenge sung tabu go samung kaham no klaimenya okok no tei salainai but tini ang norok no video obo sana muchungo okok no jotonan share klaidi Soitan ari chini kena ari krak ke bachoi pheka norok tabu kha bachana nangkha sakno hamjak tei nang buino hamjak ti sakno hamjak tei buino hamjak ti nini kena ari ni bagai surdi nini kena ari no nakarti. Soani Kristen taku bukro tini ang norok na humble request tabuk engka thansa engnani jora se tabuk engka jeng poito klai norok thansa engnani jora jadi seng tabuk piring porai engkang ke Soitan belai aram ke jengno dagare khiklai nai abon bagi ang norok no koinai o video no norok jotto no share khlai di chini poito klai ni jotto Kristen rok borok semana nangkha sak no torjak nai rok denomination no torjak nai rok ang norok no humble request sini kuno mungsa krei torjak nani bagi sini mungsa krei sak no kuchugoti sinani bagi kaitor krei ke cheng mungsa krei kaitor ya ke cheng mungsa manya apun bagi be humble konyane engdi abu kaitor ni ko Jacob ni chair ni dos konyane ke tong di kaitor no kuchugoti sanai neng osungsani borobai kuchugo ke tisajak na tamu chungdi sengcani borok ba joto jora kaham hni hinjak dan tamu chungdi be humble kaitor sinono kuchugoti sanai human appreciation is useless but wait for the God appreciation is the useful borok ni appreciation le abu useless but kaitor ni appreciation le abu belai khana ni bagi sokat abu ni bagi kaitor bai se appreciation khaijana nai praise the Lord, hallelujah. Abu ni bagi ang tinorok no o message namu chungo sisadi sumsok bai hakchalang di Soitanno kebeng di Soitanno mechen nani bagi fadi seng pal ke suri laiwana elambak ni kok thai no purui kaito ni kok no cheng rakhogoi Soitanno mechen laiwana kaitor norok jotono hamari khlai tongtong amen.